Абон та уыдон иуыл тыхджындӕр шахматисттӕ бӕрӕг кодтой Цхинвалы скъола-интернаты. Ерысты уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ алы хъазӕг дӕр иннӕтимӕ акодта фӕйнӕ иу хъазты. Турниры райдианы ӕрӕмбырдуӕвджытӕн раарфӕ кодта шахматты федерацийы президент Саулохты Георги. Ерысты сӕйраг тӕрхонгӕнӕг та уыд Тедеты Георги. Собираются сильнейшие игроки. В основном раньше было командные, но в этом году мы решили провести личный турнир. Мы решили приурочить их ко Дню Великой Победы, этот турнир. И в этом плане вот то, что он проводится в мае, это символично. У нас вообще вот эта неделя очень насыщенная. Вот вы знаете, что в субботу-воскресенье наши участники, юные игроки с Южной Осетии, ездили во Владикавказ на этап юношеской лиги «Апрельский гамбит» в Северной Осетии. Они вернулись с большим количеством медалей. Я думаю, что мы отдельно вам потом про это расскажем. Вот сейчас первенство детской юношеской спортивной школы. И еще 7 мая будет большой турнир, посвященный Дню Великой Победы уже для взрослых игроков. Так что неделя у нас очень насыщенная. И вот мы очень рады, что после вот окончания пандемии у нас жизнь возвращается в колею, и шахматные соревнования, вот их количество увеличивается. Хъӕзтытӕ иуылдӕр акӕнгӕйӕ фӕйнӕ аст балы ӕрӕмбырд кодтой Бахъаты Гамлет ӕмӕ Джыккайты Артур. Фӕлӕ хисӕрмагонд фембӕлды Гамлет кӕй рамбылдта, уымӕ гӕсгӕ нымад ӕрцыд ерысты уӕлахиздзауыл. Артур та ссис дыккаг. Ӕртыккаг бынатыл та ацыд Цоциты Ацӕмӕз. Уыдон хорзӕхджын ӕрцыдысты майдантӕй, кады грамотатӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Лӕвӕрттӕ райстой ерысты иннӕ хайадисджытӕ дӕр.